Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Right, asante sana mwanchu murigelia w'Ensoko TV nande ekero kende ekia to kwariya ne asomoro birito wanchite nambeya mu kumanyigoro yoboremi aana baigo butugi andansi asura senga yao nimaro benkia nande to gusangama na ya sense meyiga igatunya kwa to kumanya mange wetera oboremi wekemerikeri tukuriya turachikonya wato gusanga nekemerikia avocado ya avocado yekerero iyo manyigana has avocado Tuatarika chinsemo chianya mage ime ye county ya Kisii ange University ya Kisii astrach kusanga numagako yamo oyo wacha bakadi chigacha asa bakadi na chiko tumanya subwagare inki akagara inki kya musuku metera chako obere miyobiga nenda ke inki bwanya ko ba poko mokonya asubu mabwae nande mbuse mikia bwate kucha sayo murimi obwate kiagasuke ko chako obere miyobiga obwekemerikia has abakadi ko mancho murigele botambe nabo kuba cyumurubire ya credit kuri Jumaine cinsa nibere cyamara go bahuika cinsa isato aiga oisemye oimanye nabo igo omanya cinchira a cyo korobali mibwao andake wekerero usoburemi obo ogokoronya akabo gokonyora obwoita bore igoro nanonya akabo gokugendere botamba singencho eganga ito no kumanya osemi nabo yoko gokya nabo igo okumanya cinchira cyo okora oburimi bwao nchini gongoro ko petrol machin ekron kwargani mogenito to chake kegima egere tuchikonya ka watu kumanya ndake mega yana nurigiritie ekemeribu nakia asa bakada na kirega ndake ekerere kiga usichia bakada yeche bono iga inki ekiga abarimi abanki bawateba batito chaka abarimi boyo karibu sana mwaka yamono andi tumanyi aya ningo tabiri taliao okwani muligelia w'Ensoko TV murubiro yiga boborimi no botugi tuchiko sanga sobwagare andaki goro yoborimi boyo kwake manyango muligelia alia ainingo nande aiganga itole yamono muralia lidelia nenche misonkoba mumanyi jeno mulimi bwa avocado na emeli binde digangeli bae kubali kanibona no mogoke kero mwatu taleire na intuntu anjite konyora bageni kegera omogeni ne bisyo na ende omogeni ne mbaraka ase igo karibu mwe wenka elinde morole na kingi ani manyengi tugwetera bokongi tokonyora akwego na ende mbuya kitwanyolere aga iganya mage next to university imbwata matunda tali make generally matunda no spine patali ya ukara imbwata matunda mangara around 150 onsi ama sogomo ya mwaka wande biri tali Jameson koba mumanyi. Jameson koba mumanyi. Yes. Mumanyi nere tato minobon. Yewana. Andake ekemerike gagia hasa avocado. Nare no simegete naende aiga no kunya kabago kwene kinga kiralituko ngurigire liole na kekemerike gakiao ya avocado iga nke kokiraye wacha gitu kuri miyobiga bwe kemerike gagia hasa avocado. Yamono muralia. Idanga ninje no muntu wanje nature. Ona jage to smike mitekindo mwana moke primary ioni ngani no ima metena smike ne mengi sana na smike mete ya graveli ya renge over 100 asenge njunga nji tobulime na inde kerona igwe na tagite korole ndukiringo ba very busy nganyore ndukira ngibembe very busy nyoko nyore ndukiringo kora unabona mugondonde mundu mwanyora mugondole ena nyorete ngwa omusani onaka munyerera gande binga asha avocado nera nengo pena kwate kale na kwate ngombe gaiga na kasimikire chafuka mini na pigra sima lakini keno anyitenga nyoro obosemi bwa avocado tinge no ta kayamo ona asimikete na ende ndo chengbia bukongira kegera am very busy all through ndi hydro na endo maite basongo ba hydro mind the devils ndai ko baitu na linda minye miaka nkegera avocado utasimigete mibi avocado sinde
Yeah, one, as avocado is an export. This is a commercial fruit. Here for export. So, igesen injere for export. Number two, and about the vetige what a lot of fat. Koba echinde. Na inde igere ligori. Is the best in Gokura. You get kwa nyolire abantu ndabera mangi. Kerwa akiri koira. Nabango nyole besengia. Yo do kombia na akiri chingoro. Jera to what fat number two ligori ndiyo. So this one is purely for export. Bueno. Oh. Anda ko mati kerongo sangana bale mi abange anna muno bakora mbole mi bwa matunda abange bawote abanga bataite mali manene egere no bagusimika matundari amange egere banyole lige saririguru ayanda ke obule mubwa usimika matunda yiga ngakibongani nande bule mbongani ngakiunga oganidi egere usimike matunda yiga hasabaka Itanga diante benga asi avocado tuli buli muntu ragane na gusimika 10 mete 10 yoka na ndi kuragiri urishya ndu bati malimo usyo muntu bwate ke nusu urumone ina bwate urumone ina kumiti asa inche nimbwate regansi nimbwa buli bwana chena ligwen spins getoba tunda ne gara about 1.5 acres igaiga nabo eka na semende na another eka so na uno buguma lakini avocado asi avocado kiagara nukwama na nuko yalenda na bokutwara matunda mangi buli mensengi musimgete lakini bagina to ikolende kiagara ina invest au no kuragara kuru one ine ruma pension yani ega no kuragara kama tu biega mbiande ngo kwegere tenchera yogo simeka avocado che itanga this one of my brothers osimgete my brothers ndomye tiam gro mundame to kuwa mundame to kivia so wono nero itagante binga avocado so akatwara umukutano wa balimi avocado ngagendo gendo nasomiwa agronomy simbalengo gena rweto na rintu kindu muntu mungao nganyora chinguru nganyora umanyi nganja nandi kuri bono aba kolimiri ba agronomy bistibantalira oyo mubonere muchachi nabandi ngochara senseme yakabera chikutomanya ndake una inobale minki kaba konyire asokwe kinga ekemerike gyaza avocado ngo konya kiribu naye don trekiraga bumaka avocado chiga wa chisimeke wa nyoreta obosemi bwiga uwisimeka mwaka avocado chane diante it was 2019 yeah 2019 na chimekete kuruli bingendo simeka yes andina anda ka simeka amentri anda kinki ukwandre gro yobo semi kwanyorete enchero koro siririroba enchero kusimeka orochinga andake byabo konyire wikirabone gasoburi mwe gabwa ekemerike gyasa avocado bitangani ena simekete ntranyoro bo semia niko kwa simekete taraenda ena nyoro dumu ndagande migasimeka lakini kenongo gende kwirende masomo nganyora ngakumbe ama mutuna na akorete mama chokia idanga ni spacing kutari kulia matunda ya arumu sia bwatanire iso na 6 years 7 years yidali ubia lakini nasomiwe iguru yokulenda ira balitanga ni gwente kupimwa so tatiegere umanyenga ingike mise tsamaraba izigwende iyo umanye gusimeka so injebono muntu tarasimeka kera kumutebi torakora kenyense leto mo abali bwate umanyi bapime liraba bagotebi ingike kyagara avocado iye kuragera nande kuragera urwasiriro kurasiraba so inagere aye nere yo ubante kumanya utaye manyiti nabugo simeka liaba usaye goto batikende ekemerike gani nomuno ese county yetu ya Kisii asinaro bikonywa egera abantu baje gusimeka ayibuno mwaka nga yikwa ruseti usinga yoko rusi ekemerike waje gusimeka ekana tebeti mungwa nale ngo wakolire kali samani nero bikete boye nero ko bana tebeti gubate nero simekireta matunda ya lakini bono ntubwate chibwendishira liye bantu mbaruragole mbaba ntu bati nasali kiri certified lakini mbere nende kurukura
kwagura kurwase nursery certified kegera na ura gure certified na ura gure kero kindi nyore nge bukongboro kera certified one mama etingi bakora so mbija kwagura kurwase ogora kurano nsi ojogoro nyone mitima ngawurite tali avocado tali avocado wakonere goro yo gupima liroba na inde kemerike gya avocado kiganeti kuragira kurwase liroba liga liroba ki liganeri aso ko kolibya ko kemerike gya avocado igante bena lezi su mujanga kini chena libuna bono ama lira bali nyinge ngoro tie soronga simbulere igatu sagia lakini ngokora lire maybe umuntu ragwereza mono manyite mbaro bali bagurukwa batiniza mwana mama etemo cyagora mama etemo kunibwa lakini lira bali ligi yatulira aserira very amachi tari gusira mono nanda tari amange yasigatu nabokulenda nona macha sayo onye kunyarira bakora irrigation sorongas ulinde tato ishurira naboko no nabokulira gyandonse yagara urienda agera nanduro korre irrigation inyora machi ilo jingi ka utaragire mako yo 2019 was migire kemerike ogya avocado kyako ire maybe omoyo nandi bugutaka gusimika wachiro wasome wenchiro gusimika koiranire wachiro wasimikire nki kwaro chiki ikia ase avocado iga kero kwanyora to bosini itangani ne investment ndagera inendagira tukulisa very good fruit made mubrite de roto fruits is a very good fruit and ligi yazana kuwa mange kile tanalia kabire ni pesa ni bonkoni yeah ku 2020 21 ngonya koni ande and I'm getting money tini kujusa muntu bese tini sabana bese injewe mu ndande abacha bara handi ko kira nje ngubera bona abacha buye bokabanyene banga kibesiane so is really nigente ke yango nyi wante no wate cia avocado cia has mala chirange emyamna amsin matkaringa ge avocado ekoira gisogo simekwae kuruke merikeli wika kogesa bibirige saritanga yeko bwatia obulindi bwawo nabo gusimeka utali ndeti kwiringeka injega igo goto gusimeka gosokwani gutangani suwana ndabu yasi wana ndabu yasi ninaje tumetime ke abikita matunda so within 2 years ninaje tukogesa yeah asemya ke very what kogesa lakini abantu bande onye tulu ndeti bya it can take you 3 years yeah prendo koiga andaki karwas mikiri oyambaro kubekera ubuye ukobeke lidangani ukobeke mbolea iya kawaida ita uburukanye ubuye wonde nabokura moyo kuruchiduka uburukanye kero gusimeka so tatie nya chinguru gerendere so bona na avocado nste to boyo kero gusimeka ubuye utenendagira yako kegere ubuye ibintu biriye emirine merere itakitendagere kino no mwana muke ukanyira maberanyi anywa mayo amenya ukina utara mwendagire liye nengo na avocado boyo gogere kunyisimeka kuyirende ugendagire yo boyo nini mbolea ya kutosha emiriye soka yanyore ndagane koleki ero egere kino kwako chinse chiziko nense ya Kenya boniga egendo baligero tino bulemi ngo seli buru butaka ubulemi ngo konya bulensi yagendera nyana mangana yo uchumi nae asubulemi bwega bwasa avocado tebyanka avocado ya muso mutoyo yomo avocado nchiringo yani ringa urarusie ekero yerendete buya dinenya kupima mutoyo yomo kegera kebrago chebawo chabatwa at once but na masomale kole ndo mutonyo lo mutole bya kabisa you can get from 100 to 300 pieces 100 to 300 mutoyo oh osejere nechibe that's money ijibe chuka wozinyo avocado chirichia gachire igoro ichigando chinga ligeria ngekera jiro chire chinge wali baje agete na udinkomanya lakini biria bande bakwenda igoro lakini wikwa nona ayekero kwesimeka wikoje kunyo butole wikonyo kwanye bekiro ikirere bwiga wikonyo butole gora egere koleki egere agare ya na batuma ide bwati tapuruti namode miri ayigerensa eko hoteli kwenda ya tiruji semana igere gora taswa wikonyo ndagere ya butosha ya ngiyo garo tenye ndagere nende mu amajabole na bekoranga ya jagire ko
ko magido okora ngo muri senge njo maji ta koliki sigeri miliri ko ya ndaka suri mi bwa sabaka nindo jembio ko den wateka gano okobera kira chingaki egerole ndeke miriki kiao kora wateba gano ko nyodi nimo yao ano ko nyora ega siao no ega skite yo kora singe njo abuna bubuli mbwa ano bisiao inki yakogoro bule mi bwa avocado rochinga andake umuntu naro iskajura banyanya ko bakobokora inki rochinga bule mi bwa avocado mbo mukonye egera chake na ndo wateba mbuta kiti yani bule mubone actually eguma ti wasimikelimo ya bwatire tu bwatira sinyinge yokunya kutukunya kulinda mugondo unlike bindu ko ikobe obe okulinda sana avocado kiabe tunumuti iye ndonge no weta mauru china bono ma dimbo atigasi ngori guburu yango yo onda arabia keiga na kolse na kubekire ndagera yoto iwo avocado ningi number 2 avocado ni ndagera and is oko ni kwabo kuligoro sana na inde igori lya ekero ko ni igoro kali wesa ngidogo ni igoro iwo nege ntekia tirasi mutu wale no otumeke metiko byoke menge none tana muwata nabantu muramu musimeke umuntu etane tano mutimeke manyanga abantu muri community etane that's 50 that's money era about ko ibo ya twa so nere nengiya na inde ndagerere kawaida toko kosandaga bemano pokone digoro yekeminike gya sabakado na nino kwa maitenga ngo gesimekole maite orongo rwaku si usense ya Kenya lira nkonchoririre tubwatu marakera bono igabuna uchi mbone ene mra chakire gotu marakera nova angumutinyo yo muetire ayibuna mulimi bwekemerike gya sabakado na kiokora yo irrigation eri egere ekemerike gakigendera kuba nkioma asinchira eri rusinga ngakiokora yo irrigation ase ekemerike umaite bono ngere kwasimire kwa biro mwalimu nje bono ni maitenga kimono egwenda kutwa dutoro mugaso kiangasi yento ucha lingo kora ngokore mulching ngaki limenyete yokonyora na bakonyo bunyansi bundu bwensi kijabwe nyonsi yongoleta na abika inero egokonya otherwise nje mono igi ntokora singe ntira kora gradation iyongo kora mulching ya okole timzuru kwa bekera ango bekera rawo weta egere bimente ni moisture insalia yagero tokole tipo na bo lira obuni liti gwataka emilikeri goro na bokonyora ngaja endagara yabulire ya macha abulire na macha na linda na roko ako endagara matunda na womoy kwata anko asometi rango nya wasimikira abakade ngo asometi guru ya ekemerie yani abakade ya muchi aseyende igento kuruka spacing ngakiwa someti gwegere umuligire lyo ralinka achikumanya nyoeto ujukwana ni agronomist teto tebya se obwagare ahe gusome gwo gwasometi gwigoro ya spacing ogwa chitu gatugura chiri chinde ose nakiwa chageto actually zaligoli ni mbuta butolete senge njomo chabatanire inje bono nzalusime actually the minimum senge jamali matubulete gusiya the minimum that you make Kurwani to another should be 7 meters. Otherwise, I would prefer 8 meters. Jagari Quagaria, one original watani. Tangon, the go and they were Tangona and house spread. One a singing, Jabona, what an aqua and Uju. Only working. Yagi good Jura. Guineana and never said Yaquanucha. So I would prefer Inje. Omonto Wate, Nasmika 8 meters, Senor Kubwa. Akiga usiwasu mikese 7 itamusa idea agera bono nje from experience ninya simigeta na arori igere jiba bigete 5 meters or ije watana with so time so yalo koma nere bani 7 ananga at least na ina jura kesa vijana ina kwako bono ako ande gura no gutua ko be problem yeah onte binga anda ko moto yenguru siore amatunda mie yemo wakati misato asomoto yomo gasi metam sinto kubekera 300 igona avocado shinyinge sana almost 15,000 I know andake season kili avocado ichiri chinyinge usokonya liga zirigo
kiambura usenekero kiumurakera omaete bwate season iga ya gusii tubatu mustu season simengo teba tengalimo avocado usually setu iga yako twice usually karego tokonya lirie mbulu jusire na lioko nyara amatunda aro buna bono amatunara yomutinyo watu nabande kurumunda na rabu season inde tokogesa mutinyo kianda oikumutinyo kumnalimo. So it's a continuous. This is a mojinde yako by once I think. So when I'm talking from what I observe from your experience. Telling ne skuna chire but bono I observe. So but usually mutinyo liondo kuchiko kianda usually no matunda ko bamangi. Udinyi yo ngakine yako no bono watakire ukora flowering. I'm no more ko. Of course bono nende. Yogo na mugondo to nyora kende. Yuko riendo koria kwira na tole mwancho murigelia mwana sana ekero to gusanga kurwa igachinse mechiga Kenya mage na mwana kubwatikana nobole myoboiga bwe kemerikia hasa bakado kwa hivyo rekura somori mito litukulia rero obere ka kutusanga bagusanga mwana intwe anene mwana igoro yenchira yugusimeke kemerie keiga na boigo na kyobonto ko ene kinga ngokorole obole myoboiga egere onyaka bako konyora matunda mangi kemerie keiga muga kante turagenda sumutumukumo inkorento kwirana mechando nero ugweteire onyako bagutumanya na boigo ngayo konyore chiro yao yakemeri kiga kia avocado orosi avocado 300 asomotoyomo antobwati chiro usigorende asara nero no mane toskaro mwanchu murigelia nyoranga nombore no butugya sembeo morobero kreto na inchepectual machin tote togenda sumutumukumo enge turasio mechiduka to kwirana usanga turayanda mange nabo igo nyoranga ntobwate omwe alimu so mwegeria oito litkulia rero asamalita Moses mochacho yura chikunyaka bogago twenekeria asinsemo yeito yo moerio arachi kusanga mwana intunaki to kunyaka batokubeka ekemerekega kinyako ba yo tokonya keo konya yote tukuchaka naye oko wigenderia subuli mebwiga bwekemerikia hasa bakado toskare kwirana tole. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televisioni Nsoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788 666662. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko kemia kasta ngachaka ngodifer po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi.
asokorigia gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria korigia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi. Who do you want to work with? Efforts to keep ODM united, intact, and have impact in the political scene. Omwaziri bwekeganja gya serikali kuboli obomoko ene kigwa sikiama gya ODM chinga kyatwarege ikaroni tulitia bagaka babogere. Hey, the 6 unions under the health caucus in Nairobi are on their 31st day of strike. Abanyagitari gokorokorobekana seba kwemurunganiria serikali gotaikirania chira cyabo. Igona nyorete chindoto chikondebi nyoyere ekebusi kanyora nabwatirio muri botenyo no mogorobo rero nigo tokumurikira umugaka James Omweno oyo gotomanya chingencho cyomugusi. Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Yeke mwanchu muriria mbiye mono kyandege kumya soko endra kubwatia Ensoko TV animono Muribireto boberemi nobo tugikuru chinsemechiga ime account ya Kisii tukuri rero twasangira nsensema itentangani yoro ekemerkia asavacado ekaratokwendra n'umulimi to kuri chinsemechigo gutumanyana na mono ecande dyanyara kubagagwetera ase obolimi obega bwekemerike kya asavacado emyaka 5 no mubono ndake kya mukonyera kurende igente kebwato buya obembwanya kubura mwaka myaka 5 no wakorobole mebwao waokonyire konyorera ndake oboita wakorero inde bire bitatu bichando kiri bwo itira subiri myogo bwao yabono nando muralia metando tiri kubura jando sekendi yonsi ndo bwato bakong matunda yo manyete na bwato bakong wa enaro lakini tari go kuranyoro kura bwato sauna bakonyora igente tanga ni bibina nje bono wa byansumbuire ebichuni wadudu ndubwata badudu batsumbure sana mshone bikolie abakati ndubwate bituni arakabere ndro wabingira lakini baone kitayibunda atebenje ndubwate bituni biko betama matunda tukuruka FCM ebigwango ebisinini uko asa matunda bwabeka magene bwaso asa matunda biko salia matunda bono ko bya fisora matunda yebono chirutere kwenda ine changa moto ndia kabe ndubwate badudu bande lakini ndubwate kinjira tukonyara kujurwani abichuni bindi bya kawaida ndubwate fruit fry byonsi ngurira matunda arabwe ngendo kende yajaga to famia bwangu igaiko runga pasmite iyo yego itama tuyakora pasmite yikulia mato yikulia mato bono buna bono mata usurinya tali mayamo no abando nabwate bintu kete abakoranga tali green kabisa bono ikiri ya nyure yakura mache yatika yamini yagwa kiri ya ule bona matunda atari konyora ndagera iyo tago kina nenda takine tokonyora chiro iliya kwenda mukeri chiro ne mumbu ara ekarore ndugene itu nende bono kere amataruge twatoro bakongbonde bono wanecha omugaso oita matunda ayu aunjuka naroga itwe tari kogenda ngombu ine challenge enene to gutwara abadudu amuna bali michando otherwise ndali barago gasi ndenda isi kumereke gamna wakwanire go wasangere na indu nke bwato buye bwayo gonge
Nimana abayibi barabumba ali muchanda se abayibi tiganza binde umunenge gaiga tibaranyibera indamanye subungu uryondorane akena injigaiga no ntamanye ngaro akoreke bajira nabaraji butukora lakini abayibi orobo ngaibatakali kolinde ma na ya stura ya angu sawo mane ngambanya uchama maiga rutumba ati problem yo wibi haya kwasomi wenchira yogo kora anomone mechandika bansomiri ndubwate amini amaliogo mbalimbali tukutumia ndubwate injira ya biological yani kutumia wadudu kulia bande ndubwate maliogo bakutumia ayuna emyaka yawe yarachire to kino maita maliogo nara ekegusibwa somi wandake nabo kutumeka utika abasonga yachire bonega andake buna live for example usi arole live use osomi kweno mo osomi wona bindi bikwende kutumeka mondo inje mugondo yakendi yose kuri nyumbange rucyande live yongo chuntuka nashara mugunda ne nombolea live ringwanyisa live is part of mbolea yongo sharandi na lakini mwenyete amatunda atali ainga itukachite na kubatekana na ugonjo kugwelire binte bingi byakire mwalimu wananzo metina kemerike kyarweta America nabone bawo de America kyarwete na ndi bono kya tujera bono maite namure byakire no bugongwa ayikuruo bono ugaturiye yokurwanya ya yokurwanya na tutabikora lakini tubikai kero wasiarere gosineri kwediga injira ya moyo gwene kinga ngo konyole egere kemerike okonye konya ko rechange ngo tokero rasubuli mewe libu is part of we lakini ndaliyoka ine ibintu bine byonse njengo twara ku nyumba mama ngubeka cyabuteye eterujo munda iliye kuorganic iliye kuma iliye ekubunda yonse bimunda ebuja bato obuwe mbolea nejimbolea chindo ukosi chimboli chingoko ibintu byonse nabingobeka kama arabulende ngutu atole usually abin using yekwende nduwatama mbolea yo sharumuti nabwo nabura nduwatama dura yande akubekansa yani navuka tunibwate special karote tubiku wense nibwata special mbolea about lebya tali ndi yonse so yagana ndi kwa genda otherwise gendongeli kitabwati boko gendongi kireki yagebutabwati obubebwa andonsi na mwana wantu yura 100% na mite ndiko 100% no watyama na kitokuranira kwa gesire nga yoko nyore chiro yao use nga kyokonya kemereke gagikia itunderi gari abakati one ganto abare mitu manyine twense kusiengima na wono no ingento manyine to so kera bagoja jikamba ninjiro chigoja yona singintu manyine buri abatanga bachagite they introduce us kwende wono ntubo na wono ntubate sayati yetu so ama ko ngo kunjina yakunyora problem murabone kere yakire ngaki na wikaranza kwanyara abantu bakira abandi bose kulikira ukina singintu bate sakuna ukora bakani karatika turara gamba neza kuyitumanya ngaki egero tolenga ni mutoko ne lisa kone tumone iko echiro nene no problem nani ndiko yanda ndiye ku ngwanyitika nani ndiko tunabagutu njega siano kuperona kiaba unenchire moyo gokinia county ya Kisii na wiga ebimerito bwate serikali nja bigete ikirengereri erosu sine kawanda ya bakade chiga kirosu kusina mafuta kurwasi cha bakade chiga andake okogani konguruki bune nobali myabo bikemerikega eko wate aba kire gold ase umuguzi actually ntubwate factory mumbo alia kari bone kana alia tairi bune nje bone kana alia taliko genda alia sarikire ngora nongoira nanya kutanya kuna tanya kushira busa ndubate factory lakini government yaro koro sibindu nga aggregation egera tunyore parking ama anga etwacho kulichibe nyingi yara bono parking yejo kole Nairobi bawo cha bomuki abaira twakunyora around iga na bono chikwendo kwa aggregation bare ko chirosia tunyore ngi parking park house nero saji dia matunda itabanga transport yeto berense ya ucho kutokona jibe si chikwa chinge kya transport ngange kubwa bono ikabara guru abaka Nairobi madintu into bawo into wakani transport singenje biroma tento okora mange kurende bimona sana sukusanga manaitu to gukora
asensema yawe gari tuchikwarigania mwalimu yu obaigire na ndo baire oyiwenga njasimule kwene kinga na inungu gendri murasubuli myobiga kwegire montonde andako mwano wakorobuli myobiga usimuntu tayo wate kerengeli kiyo karobuli myobiga. Actually mwaro mwana alingega is so passionate uri buli mo is concerned always nero ko bolinga kingita kaire nakikere mugondo naki is very much mbale actually abana bate they are ready they like buli aboko bambukire birandi of course bono rende imyaka yani ngo erere ndaje kwa na bintebi so ndake imyaka yawo watavire ngwerere imyaka tatega itanero matugaiga na imwe nimweke merike gya sabakadi ngayirwaje yani endo jo agenteki ya mutu I'm seeing getting chikiro chire chingi I'm getting good money ngono sige tumusawuli kireti kurunkali akoro please ayulinkalia ugunya gotaro tabwati kende boli umwibuli yenye kuri young man ulinkalia tabosa umwibuli bekene mete 5-10 after 2 years no robu ya bwaye echiro nero abali muporo baratubundise agero kwa bekiri no turabali mintura to bakonye please obole mi negentekia obole mi pesa young people tiako mnyagutama mutiga banta bakatubale buli muntu you come and work you will see obya wange ntoize dode no chaba korende onyo mugako tebiri nchiningo ndanya ko ngogana mugaga thank you so much wasangira ma 90 twanya robo semyo buye kurwa sore ureke meriki gya sabakade tokoligi naenda sebe miribinde egero sange 90 maite bagote banga sabaga kabale ngana ndiyo dia nyagusaleka naende asabaga kabago gosemya obosiemo bwiko bwatiegero nyako bwo kwiyendre memona sana naende dokukanilia maya asogoli myobwega bwao toche naende tuligererie nkiekokorekia karibu tena na mbarikiwa memona sana mwanchu murigelia ensemo yetu ya kabere korende tulugusangamo no osino mwalimu agronomist asamareta Moses Muchache no ara semo yeto gaiga egertu nyako tukurigelia muno mechande bali bagwetera erena kyako nyako baga kwene kinga gosomya ara balimi ukore mechande yiga bagendri toskare kwirana tole yake mu manchu murigelia na mbia mona soko endra kubwatia Soko TV murugedia sendo bari minogo tuge ekero tugusanga igero yake meriki gakia hasa avocado se grafted avocado tubate umanyigiga asamarita Moses Muchache oyore agronomist watu umanywe kerengo kigoro asubire nyu abagora kanya kubaga utumenyana mono mechande yabali bakulera bagwetera asubire nyu bwege bwa avocado na kiere akubasome nande naki mechande nyakabage gwe komwere karibu sana nande asante sana mbia mona nda so usanga mana intwe meya Soko TV karibu sana manyo mwanchu murigelia asamarita kuri Moses Muchache jene agronomist amangana around speak concerning nebimeri maswari ya imbori mangana ya marwaire spacing amoyo inere gasi ngo bagingo tarira baremi ngo bakonya kero kenda se banyorero boregeu ase bimeri byabo rinde byirana byaba rigoririganiri no maito muremyo ni mama yate kabisa naramutarira amatuko abarimi abange nimbwate information inkenke bari natarire imaete chishida kira ase megondo yabo bono egento nare gukwanera natagete kora kwanera so murigereria kwanera akeiga so gosimeke avocado ase challenge gwansera murimi naye kwanera ake igoro ya spacing nande kero kendo murimi natebanga emeri ya avocado yeko bayigoro meriye nande nabeko baguchinse depending na kiwasimegeta avocado yao egente getangani cha avocado ichinyingo gochikere nasari lakini asabari mibari batwariro avocado ya semyaka bamanyete igoro ya avocado ye nigo kogenda kwarigia avocado ya kienyeji kwayesimeka kero kwayesimekire na spacing eri ganeri spacing ya avocado wansira 5x5 yakoreri 8x8 meters yani kurwa avocado mucha se yende 5 meters bone ndoge go determine yabu ne namba yebimeri tokorokanga plant population na bego toko mugondo kwa chiete bose mansa egari ugakomba umugondo imyaka 7 bose 8 omonene
lakini manyanga baada ya miaka 8 nkoruora abu kwa bande bono okobeka 5x5 echigo kwa population ye nyinge kaemerieri gochigoikerana nyake gwakoreke kwa ruro lakini ase omonto ore kwaye bono muno omoremi oyo 80% egochigo kobera engiya seng'encho okoege kemeri lifespan ere entambe bono ekemeri eke kero kwabekire avocado enyene entetere ya avocado kwasimekire spacing eri otagete ogotiga avocado yekine nacharo eri ya kawaida omaye gochorigie pruning so oyo no mochumeno musumeno ori okonacha erinde avocado yira nenze yairire meri kabisa bono korwa buna bogocha wo moremi buno oyo okoreki oire chisayo ni cheigoro oyegira after mogondo kero wasimikira avocado ere aine eyo chichallenge chinyinge chigosira igente getang'ani neba no morakera teri koigumorakera ese ng'enche meri eri original ya avocado eri ekienyechi nekoreteki nero ororo nigekore meri nande kong'use ndagere nyinge seng'enche bwate meri emenge kombe hadineri orusiti ase nasari eri omaete gari ase omoturori kero kende kero kwagorire okonyora emeri eno onchokananete ase omotura kaeche korwari eche koramboka eche kogenda gochinse nabekoyebera akong'u seng'enche okonyora engaki nkeigo yansire gokoraki gosokia ebisicha yansire kobeka amatunda bono egento kende gia kabere chivariety avocado eye etobwate chira aina inye ntobwate avocado ekorokunga fwete ne avocado ensacha avocado ensacha ne ntobwate golden hash ntobwate giant hash alafu ntobwate neende ekorokunga fingerton tofauti kiroro fwete chinsa chinyinge ekobeka avocado oboke ande ekobe engakatumani lakini neganeri ase omoremi ore gochi gosimeka avocado oganeri akero gwasimekire chia avocado echi kianda eikomie bwenete koba fwete gose ya kienyeji because ebine imeri bikoba affected by cross pollination requirements inchirororo ase echiro echio mogako kero kenda atakwanera na chinacha komenta echiro nkietagete nabo konyora osimegete chia avocado chire chinyinge nande rigesarire igoro lakini nchira meet requirements chie chiro egente getang'ani chiro tokoira avocado ere iga eye betire no modudu okorokunga FCM eye nakachuni gete gagocha kabachore avocado eye kere kogenda export engosi yaye bwenete kobenterere igo bono otachieti origichi trap ene egamu eye ebiteri bipira ene trap ekitokoroka insect trap chikobwata FCM andi chabwata egento kende tokoroka nga fruit fly chingi chiri chikobachora amatunda ndobwata chitrap chinde chire gari trap aina yeye tabwati egamu yaere imari ekobekwa egento gekonga eferomone neri musuri riri gotioka buya yaturagitie ebichuni egechuni kikieruruka korugari giacha gochaga iga ribaga gegochaga iga ase avocado gekoba attracted gochia ase trap yakweroro ende giakonya egechuni keri giaku gegocha kobachora avocado inki gekogera ntobwata mariogo chiduka chia agrofet agoite ebichuni lakini iga igoroche ntori go spray avocado ine bwate minimum maximum spray yobwenete go spray okoyaka chi spray mono ebakogenda gari bapima barora chemical content yebwate avocado ine gebwenete koba organic tebwenete gotwara chemical chinyinge ase chire eri egochi nabo gotoka ya avocado ya nkwarendete ogahaka amariogo okarabona achate yeye chiturapo amariogo naroro gwakarime ebichuni biakaraki byabura mogondo ayo gaka okabeka moyo paka moyo narataga neri ase avocado yabo bono ribage kabe size omugako ya abegete aye kang'ana iga lakini bana kare gochigoikaga ari
ekoba rejected eroti eri engima bono ya affect iri toke wae kwabwate bose chikiro 2000 ase container yabwate chikiro 5000 echinde chio muremi nchiakarata abaremi abang'ao nchiarengo bono gari egwa affect chiakoraki nchikogenda echiro bono avocado nebwate requirements yechiro watebire avocado ne tetakeiri size ketakeiri teri ene tetakeiri na tebanga oagete eriogo avocado yae kabene gwetani avocado ganeri ne size enene nokuna koye feed nebwate chi size gutira chikogenda echiro avocado tari kogenda echiro na ganta korocho kobwata iga no koboko bichar bya karaki yaumerana lakini yoise kobwata iga nebwate chi size gutira bone kwaruka golden ash ngokwanera ndi chifaraya tichiri lakini ndiandara kwanera igoro ye size size ntobwate size 26 24 gocha buna chikobe size ago determine nga chikoba saga box kari chikogenda temo size buna kobe ngia ekoba grade 1 ande chigo chichi avocado chinke ase chikiro okonyoro bwate chi avocado guseni sato cheyeri ekiro ntai ise gotoka nga chi avocado isato cheyeri ekiro ekiro gochera 120 shillings na avocado ase omotoyomo ekoe chi avocado 300 echine chibesa irenga bunayo muremi echine chibesa chinyinge bono tiang'enda ase chifarayati nate anto bwate fuete tobwate golden ash tobwate giant ash ande tobwate fingerton aya fuete ni gekobenke nantir kobeka avocado nyinge lakini nega ne iri mogondo kwao elinde chigokonya cross pollination onya tobwate fuete eyo nabo gosimeka avocado ye kienyeji erinde omwango ori ochikorwa ase ori ochikorosia avocado ye chigotwara test eri akortaki eri egana eri echi nabenga riri otugete chingoko chioka twanite koratiki teiyo osama poipai igo generation ya mambita koratiki ntobwate gento gekorokunga maintaining variety abaremi abange natareire bago complain nga nasimegete yarenge golden ash yaikire yakoriki yaonchokire yabeira avocado nga avocado amana bogo simeka erieganairi lakini eike onchokebe change singinche kineke meri kere grafted kementire korugoro eria mentire korugoro na ere golden ash yakorunse ere kienyeji mono bari bakwe grafted mogondo onye tori korenda sakas chiri chikorukorunse naboko nyore gesabeke makebwate golden ash ekende kebwate kienyeji singinche to control ti vegetation yakorunse aya golden ash nere yibuno yerocheiga nigekobeka chi avocado chinyinge nyoma ite karangoliga liga avocado ne chinyinge chire nyoye nigesabeke amatunda ene gakoba mange giant ash amatunda yakoba make tariko enamba egotira gochigoro igegotira bwango gochigoro okwa fest kwa egwachi kwa bagoko okong echiro mono eganje echiro mono roro ne ya golden ash giant ash ne roro lakini echiro ya enko nkobere nsake alafu avocado ya kane ekorokunga fingerton ne avocado ye kienyeji pi igekobeka chi avocado chinene ekobekeransi chi avocado chinyinge chinene ntobwate bari bago export local varieties ona iria okoa chi avocado chinyinge lakini goriria endiri koba ibiya una iria golden ash abuno etafauti akoreteki eberete egento kiomo erio nkwanera amang'ana yoborwaire amarwaire asa avocado ntobwate oborwaire obo okorokunga abadudu abakonga passia mites riri twakwanera ase amang'ana a passion fruit ntobwate spider mites white spider mites lakini egasa avocado bono ekonga passia mites korwa ase erieta Picea americana ya avocado botanical name ya avocado is Picea americana bono ntobwate mites ichine chinyambobe chiri chifamily chinyinge chie chinyambobe ntobwate chinyambobe chikori chinyanya ntobwate chinyambobe chikori avocado
naende ntobwate chinyambo bichigokora ki chikulima libindi chikori amatunda nyakoranda ntobwate nane chinyambo bichiri chia nyomba tobwate na ari amanene bona iga yibone inga masiringi ya avocado ekero yasoira sa avocado nigekoreta amatontaya kwanyora ng'a rito riakorereki riaboriru green coloring matter bona iga liachakire kuraba riachakire kuraba kwanyora ng'omote bwonsi oansire koiyeria amateri mase erimo omotobeire naked amariogo narororo ntori gokwanera mariogo nare chiduka ekero gwachire eduka nabo ogosaba eriogo rigokontroli ekwerende ogosiara koreta epambu yao kwa make sure ng'a gwakire eriogo korunse alafu naende egento kende ase abaremi kero kende kwagorire eriogo rigiya egento omoremi agochia oferi nokomanya enecha ya avocado ndagete origereri ritaeri ria avocado korabwate erimo orare naki orocherere ringa ribati kero kende nabo okogora eriogo osiare ayo bwegwasiareire kumbe eriatuomera igora riakora ki riachanse avocado ekawa riembe ebi na ebinto bibwate amata amaterere iga ekero gwachire eduka kogora amariogo nobwenete koewa eriogo rikogere eriogo ekwenda ekora ki eriogo riratigara ase rito amariogo narakoruka chistika nare mbari okoburukania eriogo ekero ogwaka nario otachigokora ki kona koirorera boire abiyo mono sana mwalimu andake ase bisabo kosase mochando noro korigeriga kwaranga oburabukete mboror oyoro mochando ki kubwatekana nabale ntobwate fungal infections chigosoasa avocado naende kero kende kero korigereri bono muna avocado nkwabachire naende affected neriberera ekero roche bono musikori ne chiri chiago chirogora ari bori teri bokong'u teri borwaire borare eri na erangi yagete erangi yagwaka etari ya mafuta erangi yegwaku erinde ya reduce riberera bono muna bono igo maete torenga kiye kiangasi bono embura yansire kororekana riberera rinyinge omente na emarriage rigosamba emmeri kwanyora ng'a nane ekemeri nabo kerome bono riberera eri rikogera nonya na amatakea ekemeri gia sense nonya na amache abora ase riraba bono ekero ogwaka erangi eri rangi endabu niga ekoreflect riberera ya reduce riberera ase ekemeri kia avocado yekagima imaite ng'andake kende ngeroramente sing'encho chinsa chitondo zenga chigotomioki sana naende maite kere nomochakano moe nkebwate omoerio kurinda naye omomanyi kwaigeria abaremi abaiga nomwaka abaiga ane monigoro y'oboremi obaiga nkikerioro cheng'andake kwabasegetire naende barachi gosomia abantu bande keruta kaiyo andake egere na baroba egendire oboremi obaiga ane mona basae bali batagete gochaka oboremi obaiga bwekemiri kia avocado gento ndasemia abantu obo na oboremi bobwate amatuko gochimotu kero tokorigereria echiro mwako nabagotei echiro demand yere igoro ya ekemeri eke bono iga nonya na avocado eri eseng'encho edemand yeye nonya na avocado eri yaito ya ekienyeji nonya nchiro chiase itate koretiki teiyo ebibanda twakaona rigo avocado 10 rero tekoretiki teiyo so amogondo simeka avocado gosimegete emete ye ornamentals ando mbara konya basimegete ebirobogete bikomeka isiko beka avocado naene emete etatene nere koreki ebegu na ekemeri kia eriuga egento natagete gokwanera nebake na obwoyo amange ntoche tokwane eseng'encho enamba yaito ya esimi neronya gotagete otareru nabo togocha baka mogondo kwao egento eproblem nere echandete abaremi moremi agokorera abugete ng'ambu yakora lakini onyora ng'a baadaye yamuaffectiri bakotigire nonya na oboremi bwa avocado abaremi abange mbatugete chiombe eng'ombe nengiya sana obwoyo bwa eng'ombe no buya sana lakini tigakoimokia omosori ori kwarusirie esikeri koumorera chi avocado chikoba affected by nematodes na fusarium wilt
ne matotsi na makonda aria gotoka chinyongore chigotoka nsa aria ase emeri echikorie amasaba ari emeri kemeri yasinkonsa amache avocado yoma tobwate burwere bonde bong'afuserium wirit abaremi barokogenda mogondo kwanyore avocado ekortaki yomete pi chia avocado chiarenge buya chioma bakomogondo omogima utambe roro na avocado yaite ekienyeji yabwate test engiya lakini ekero gwasibire eng'ombe ororo etest ere gocha yakoraki yachange obuoyo bwechiombe nobuya sana amoyo agotumeka na organic amange lakini ngaki kibwenete koreta mogondo obuoyo bobwenete gotware eshade obuoyo bwoma kwamakoraki kwamakobareta mogondo tigakoreta chisike mogondo ti affect avocado yao yaikenga kigete yang'ea kuoma obuoyo bonde bwansi bwa mogondo boganeiri bora organic boganeiri kwarabo decompose ose bwaroma bwamakoraki wakeani chi acid ase eng'encho eng'ombe nebwate amachari aye nabwate uric acid Vyake mwancho murigereria vyake mandake tulesemiria mwange kurase obuli mbeke mirigiasa avocado kure ntarakora andake karokende ntuchukutara nende asensemeyiga tunyako tukurigeria namuno igoro yeke merike gasu bwagarimo nende kiri andake kende tanyakaba tugusanga asubulimi nubutugi murubiro yiga nigole arro asengecho yao bogosemia nabo yokumanya anamo nabasaye wesokia bno mugaka tumanyali egere tuchaka okora bulimo bwega singencho mubwatu bya borobwange yemano sana mwalimu asante sana yemano sana mulimito asugusanga n'ensoko TV asante atorora singencho yaino nande koen kinga abantu balenka agali baisaranza cyero cyabo nabarungumanya barumanya bwega mwamanyire egere nabaru bayigenderire usanda ko muntu naze achikubura usasha okara kende gyonse nande wikachinga kishinde ntonyaka watu kusanga maneno wikiraga bumwancho muriria no to wakira mosmari murberito buburimi no botwi kuruchinse mechiga to sangira mangi gore yake mirikia avocado nande wikekero kende turasanga yanda mange tokanirie oburigereria burobuya nabigogendera kwikokya gwisemia na kwimanya emirobere to ekobwate me yensoko TV nyirabotambe ikinakyo ose obona buboroso bomugusi asoko ene kinga botambe konyorole kerekemo chinsan nemeronge benenye matuko na tan na bire wiki umakumugima bye bye for now tumarana ndi nchini kongoro kwa petuere